Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'du, usikum wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal mu'minuna al-muttaqun. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah hadirin rahimakumullah, alhamdulillah. Saya puji namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo mboten kendhat andhen kita memuji dumateng Allah, bersyukur atas nikmat ingkang sampun Allah paringaken dumateng kita sedaya. Shalawat salam kita aturaken dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun wonten ing awal majelis ilmu ing dalem punika kula tansah nyemetaken monggo kita sami takwa dumateng Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah sekali-kali mati kecuali sebagai seorang muslim, seorang yang mentauhidkan Allah, ibadah namun dumateng Allah, taat namun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, wonten ing dalu punika kita badhe maos surah Mujadalah, surah Mujadalah, surah ke-58 ayat 12 ngantos ayat 13. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, hei wong-wong kang padha iman, wahai orang-orang yang beriman. Idza najaitumur rasulah, jika kamu mau mengadakan pembicaraan khusus dengan Rasul, faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah, maka hendaknya terlebih dahulu kamu mengeluarkan sedekah sebelum mengadakan pembicaraan khusus dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dzalika khairul lakum, itu lebih baik bagi kalian, wa athhar, dan lebih suci. Fa in lam tajidu, jika kalian tidak mendapatkan apa yang bisa kalian sedekahkan, fa innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jemaah rahimakumullah, wonten ing ayat punika Allah dawuh dumateng tiyang-tiyang ingkang beriman,
dumateng para sahabat nek ajeng napa naminipun berbicara secara khusus mboten kalih tiyang sanes namun berdua dengan Rasulullah. Cara sakniki niki konsultasi pribadi kami. Konsultasi masalah-masalah yang dihadapi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika Allah dawuh supados sebelum berkonsultasi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengadakan pembicaraan khusus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nika dipun awiti kanthi sedekah riyen. Sedekah riyen nembe napa matur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nika dipun ngendikaken Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Terus panci Rasulullah menika kan pemimpin yang luar biasa. Rasulullah menika sangat memperhatikan urusan umatipun. Sehingga para sahabat menika enten masalah napa matur dumateng Kanjeng Nabi. Enten masalah napa matur dumateng Kanjeng Nabi. Konsultasi dumateng Nabi. Sehingga hampir napa namine Rasulullah menika mboten istirahat karena melayani umat itu. Nah, menika tentu perkawis ingkang memberatkan. Memberatkan. Maka wonten ing ayat dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Allah dawuh menika dalam rangka sedang meringankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus nek ajeng konsultasi niku kan sedekah rumiyin. Wah. Nek sedekahe pinten? Pernah terjadi napa naminipun dialog antara Rasulullah SAW dengan Ali bin Abi Thalib. Pinten sedekahe pripun? Pinten? Setunggal dinar. Setunggal dinar niku pinten? Setunggal dinar niku pinten petang yuta. Wah, itu terlalu berat ya Rasulullah. Akhirnya apa? Emas seberat 1 biji gandum. Satu biji gandum nek dereng digiling ya Pak. Nek mau digiling kan ora ngerti. Jamaah rahimakumullah. Nah, namun ayat menika saestuki dipun ngendikaaken Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ayat menika menapa namanya terus kalau sebelum berkonsultasi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku para sahabat menika kapure sedekah rumiyin. Ternyata memang ini juga apa namanya pun awrat. Kok dadak sedekah riyin. Niki nggih ya awrat. Maka mungkin wonten ing ayat salajengipun menika niki apa namanya dawuh menika. Kemudian caranipun dipun apa namanya pun dihapus, kalimatnya masih, tapi hukumnya pun hapus. Kata Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, saya melaksanakan satu ayat yang belum pernah seorang pun melaksanakan sebelumnya dan sesudahnya. Terus kemudian ayat menekankan wonten ing riwayat dipunetikaken ingkang nindakaken namung setunggal inggih menika sahabat Ali bin Abi Thalib. Beliau punya uang 1 dinar niku kemudian dijolke di napa namanya pun dijolke dados 10 1 dirham menika ajenge napa mungkin ajeng matur kalih Rasulullah SAW sedekah riyin. Sedekah menika mboten kagem Rasul. Memang diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi namanya sedekah menika mboten tidak untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tidak memakan harta sedekah.
Rasulullah itu tidak memakan harta sedekah. Terus menawi napa para sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah niki wonten sedekah. Niki kula sedekah. Kalau itu berupa makanan. Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil para ashabus suffah. Ki ada sedekah makanan yang ndanto di pangan. Rasulullah mboten derek kahar. Sebab sepindah malih panji Rasulullah dan keluarganipun menika tidak memakan sedekah. Tapi menawi hadiah menika Rasulullah derek. Terus maka kemudian para sahabat pun ketika ingin memberi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika mboten paring sedekah dumateng Rasulullah, tapi paring hadiah. Rasulullah niki wonten hadiah. Ketika menika dipun sebataken bahwa pemberian itu adalah hadiah, maka Rasulullah purun dia ajak pada para sahabatnya untuk makan dan beliau pun ikut makan. Jamaah rahimakumullah, nanti suatu ketika Rasulullah niku ngomong putunipun Al Hasan utawi Al Husain. Al Hasan Al Husain menika kalebet ahli baitipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Putu niku naminipun lari alit. Naminipun lari alit itu kan enten napa-napa dimplok ya. Enten napa-napa dimplok. Gelaran niku nemok napa? Wonten kurma. Ya. Kurma. Niku pas dimplok niku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun ayo ditoke. Us. Jangan kamu makan. Ya. Karena bisa jadi kurma ini adalah kurma sedekah. Terus ingkang boten napa naminipun dahar napa harta sedekah menika nggih Rasulullah kalih termasuk ahli baitipun menika. Maka napa naminipun keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika termasuk kelompok yang tidak mendapatkan napa naminipun zakat. Tidak mendapatkan bagian zakat. Nek enten zakat niku keluarga Rasulullah nika mboten bicara. Kita pindah malih nika ampun ngantos kemudian kita memiliki napa naminipun penyono. Ajeng sowan Rasulullah dadak kon sedekah riyen. Rasulullah memanfaatkan iki mboten. Niki panci dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dumateng tiang-tiang mukmin. Sehingga kagem memberi napa Rasulullah menika biar tidak terlalu berat. Napa-napa kok matur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki di satu sisi. Kemudian Imam Al-Marwazi menika ngendikaken dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dumateng tiang-tiang ingkang beriman yang ingin melakukan pembicaraan khusus dengan Rasulullah menika supados sedekah rumiyin. Menika mengandung beberapa faedah, beberapa pelajaran. Nomor setunggal menika kagem mengagungkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sebagai bentuk pemuliaan menika apa? Kanthi kedalakan sedekah. Memuliakan ilmu yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kenapa? Segala sesuatu menika mungkin menawi kita memperolehnya niku dengan pengorbanan niku
kita badai apa namanya? Badai memuliakan apa yang kita peroleh menika. Terus kalau mendapatkan sesuatu boten gratis, cara niku boten gratis, harus mengeluarkan uang. Niku sing jaga barang ini kan ya tenanan. Wong iki napa saya harus mengeluarkan harta. Nek napa etok napa gratis niku kan wis rusak mboten napa. Terus niki bentuk napa namanya pengagungan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semanten ugi nggih menika saged kita pendet pelajaran. Ajeng ngaos misalnya men. Ngaos menika biasane kan nggih disediane kotak infak. Niku monggo niki saged kita praktekaken. Sanajan kewajiban menika sampun mansuh, sampun dihapus. Tapi wonten ing ayat kaloro Allah Subhanahu wa taala ngendikaken dzalikum khairun lakum. Dzalika khairun lakum wa athhar. Itu lebih baik. Terus menawi kita talabul ilmi, naos napa naminipun kan sangu sedekah masukkan kotak infak. Menika insyaallah ilmu ingkang kita dapatkan nggih menika langkung barokah. Jamaah rahimakumullah. Terus menika setunggal pelajaran ingkang nomor setunggal, faedah ingkang nomor setunggal dawuh punika untuk mengagungkan memuliakan Rasulullah. Nabi praktek wonten ing zaman sakmenika nggih memuliakan ilmu, memuliakan tauruh yang ingin kita dapatkan. Wong sakniki niku para konsultan ya. Napa psikiater niku masyaallah ajeng konsultasi niku enten tarife Pak. Kadang-kadang ngoten. Jamaah rahimakumullah. Lajeng ingkang ana kalih kayunipun Allah Subhanahu wa taala dawuh dumateng kita untuk ngedalaken sedekah. Manfaat saking sedekah menika akan memberikan manfaat besar dumateng para fuqara wal masakin. Orang-orang lemah, orang-orang fakir, orang-orang miskin. Terus kalau sampun kita aturaken bahwa Rasul sendiri tidak makan harta sedekah, tapi sedekah itu akan dibagikan kepada orang-orang fakir miskin, orang-orang yang membutuhkan. Dengan adanya sedekah, kanthi sedekah, dengan digiatkannya persoalan sedekah, niki menjadi salah satu jalan keluar untuk masalah-masalah sosial. Masalah-masalah sosial itu salah satunya bisa dientaskan dengan sedekah. Sedekah yang apa namanya dikeluarkan oleh seorang mukmin, dikumpulkan oleh nawi wonten ing masjid nggih, takmir masjid itu bisa difungsikan untuk membantu golongan fuqara wal masakin. Jelas niki secara tidak langsung menika Allah Subhanahu wa taala dawuh dumateng kita tiyang-tiyang ingkang beriman menika supados purun ngedalaken sedekah. Dan kanthi sedekah menika sebenarnya jamaah rahimakumullah. Kata Rasulullah, "Was-shadaqatu burhanun." Sedekah itu merupakan apa namanya? Tanda apa? Burhanul iman, tanda keimanan. Terus dawuhipun Allah supados sedekah sadarinipun mengadakan pembicaraan khusus dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya.
Terus iki perintah sedekah yang diperintah menika dipun aturaken dumateng tiyang-tiyang ingkang iman. Niku untuk membuktikan keimanan. Kalau kita beriman, menawi kita menika saestu iman dumateng Allah, iman dumateng dinten akhir. Niku boten ewuh kaya menawi badhe ngedalaken sedekah. Berbeda dengan orang-orang munafik. Yang munafik menika kan sedekah niku nggih napa namine awel. Kok dadak sedekah napa? Wong kene wae ya kurang. Ngoten niku. Ya niki menunjukkan apa? Iman yang ada di dalam hatinya kurang. Sebab tiyang ingkang ngedalaken sedekah menika yakin bilih sedekah menika merupakan apa? Nggih, cara celengan kita. Ketika Rasulullah berbicara tentang harta dunia, anak Adam mengatakan, mali, hartaku, wa malahu min malihi illa salatun. Padahal harta yang menjadi milik anak Adam niku namung 3. Setunggal sing didahar. Terus harta yang menjadi bagian anak Adam, bagian kita, niku setunggal punapa ingkang kita yang kita makan. Kemudian yang kedua yang kita pakai. Kemudian yang ketiga apa yang kita sedekahkan. Adapun selain itu sing boten diagem, sing boten dipun dahar, sing boten dipun sedekahke, niku pada hakikatnya nanti akan menjadi milik orang lain. Napa namanya kita gadah simpenan 1 miliar niku nek napa mengke kita pecahkan nggih pun dados warisan. Jamaah rahimakumullah, terus dawuh sedekah saderengipun berbicara khusus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika pinamale ini untuk menggerakkan kaum muslimin untuk gemar bersedekah, yang dengan sedekah itu menjadi cara untuk menyelesaikan persoalan sosial. Ini menika persoalan wontenipun fakir miskin. Golongan fakir miskin menika tetap badhe wonten selama dunia menika wonten. Terus nek wonten program napa memberantas kemiskinan. Niku kadose nggih terlalu napa terlalu ngoyo-woro. Ya mungkin nek pun boten wonten tiyang miskin, kita nanten sing sugih boten. Kabeh sugih kabeh. Niku aja ngakon apa nama resek-resek omah niku nggih angelan. Wong sugih kabeh lagi. Terus ini jamaah rahimakumullah, sedekah itu merupakan wasilah, merupakan jalan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sekalian dalam rangka menyelesaikan persoalan-persoalan sosial ini. Lajeng ingkang nomor 3 dawuh sedekah menika mau sampeyan kita aturaken untuk membedakan orang-orang munafik. Membedakan antara orang mukmin dan orang-orang munafik. Yang munafik menika napa naminipun kecintaannya kepada harta, kecintaannya kepada dunia menika langkung. Dia akan lebih mencintai hartanya, lebih mencintai dunianya. Sehingga napa naminipun kan sedekah menika nggih Allah. Jamaah rahimakumullah. Maksud wonten ing ayat, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah dzalika khairul lakum. Itu lebih baik bagi kalian wa athhar dan lebih suci. Fa in lam tajidu, nah niki
ayat ini kok. Fa in lam tajidu, nek kowe ra duwe. Kalau kalian tidak mendapatkan sesuatu untuk disedekahkan, fa innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nanti sejatosipun dawuh untuk mengeluarkan sedekah. Dawuh untuk mengeluarkan sedekah niku kagem tiyang ingkang memiliki kemampuan. Orang yang memiliki kemampuan, sedangkan orang yang tidak mampu, ya buat ajeng infak, buat enten sing diinfakih. Niku Allah Subhanahu wa taala fa innallaha ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun. Nek boten saged nindakake karena memang tidak ada kemampuan, menika dipun ampunten dening Allah Subhanahu. Jamaah rahimakumullah, nah ini memang perkawis sedekah menika. Prinsipipun menika boten ngenteni sugih. Mungkin nek sedekah ngenteni sugih niku kangelan. Bu, saya eman nggih. Saya eman. Saniki saged infak 1000, 2000. Mungkin nek langsung kon infak 1 juta. Kok oke mengaten niku. Maka nggih napa? Para sahabat menika memang luar biasa ketika datang perintah sedekah. Niku para sahabat menika melaksanakan sesuai dengan kemampuannya. Itu sesuatu ketika ada rombongan badan Blantung itu, terus rombongan dari Bani datang ke Madinah dalam keadaan memang sangat membutuhkan. Salah sakniki enten pengungsi teko lagi, pakaiannya lusuh, kuru-kuru. Niku lajeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkhutbah di hadapan para sahabat. Intinya pun apa? Memerintahkan mereka untuk sedekah. Ketika menikah, maka nama-nama pun para sahabat menikah wangsul, kemudian ada yang membawa nama-nama pun sak bagor atau boten tiap, saking banyaknya yang disedekahkan. Itu bagi yang mampu. Kemudian ada juga yang datang dengan membawa sedekah niku namung segantang kurma. Cara niku nggih sakliran gedang, negor gedang sakliran niku. Terus masing-masing sahabat menika berusaha untuk melaksanakan sedekah infak menika sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Ini memang prinsip fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala mastata'tum. Jamaah rahimakumullah. Mungkin menawi kita waos, okay. Ada riwayat dipun riwayataken ada rombongan fuqaraul muhajirin. Rombongan orang-orang fakir dari kalangan muhajirin. Maka dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duh Rasulullah. Tiang-tiang sugih menika sampun memborong ganjaran. Ganjaran menika pun diborong tiang sugih. Lah kenapa? Mereka menjawab, kita sholat, mereka juga sholat. Kita puasa, mereka juga puasa. Tapi mereka bisa bersedekah dengan kelebihan harta mereka. Sementara kami para fuqara, para orang-orang fakir itu tidak bisa
bersedekah. Iki terus sing fakir, sing tiyang fakir dari kalangan sahabatku. Niku gerjane pengen sedekah. Meri pun dumateng tiyang ingkang sugih niku bukan meri bondone kok kae kok klambine apik, kae kok omahe apik, kae kok panganane enak niku mboten. Tapi meri pun para fuqara muhajirin dumateng para sahabat ingkang termasuk kaya. Menika awit para sahabat dari golongan agniya menika mau mengeluarkan semangat itu para sahabat menika luar biasa di dalam bersedekah. Sing ra iso sedekah niku meri sedekah niku. Fa illam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. Ayat selanjutnya Ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum shadaqat. Apakah kamu takut menjadi miskin dengan mengeluarkan sedekah sebelum melakukan pembicaraan khusus dengan Rasulullah? Terus niki napa Allah menegur ora gelem apa sebabnya? Apakah karena merasa nek sedekah terus tadi miskin? Apa kalian takut menjadi miskin? Fa'id lam taf'alu, maka jika kalian tidak mengerjakan, wa taballahu alaikum, dan Allah mengampuni kalian. Sebagai namun kita aturakan kalau mau pilih panci ayat surah Mujadalah ayat 12 menika. Yang pertama mewajibkan para sahabat yang mau konsultasi dengan Rasulullah untuk sedekah dulu. Iku wonten ing ayat salah jangan menika dipun mansub istilahnya, dipun hapus kewajiban itu. Fa'id lam ta'alu, jika kalian tidak mengerjakan, wa tabawu alaikum, dan Allah menerima taubat kalian, Allah mengampuni kalian. Fa'aqimus shalah. Ketika kewajiban menika napa diturunkan boten dados wajib. Nek sebelumnya menika kan wajib. Yang kata sahabat Ali bin Abi Thalib panci ayat menika yang menapa-naminipun menjalankan hanya beliau saja, karena memang jarak turunnya ayat menika namun sekedar. Ternyata karena memberatkan, maka kemudian kewajiban menika dipun hapus. Atas hukumnya bukan wajib, tapi bukan berarti terus boten dipun tindakaken. Sakit dipun tindakaken. Karena kalau dzalika khairun lakum. Terus menawi kita mau konsultasi, kemudian kita sedekah dulu, atau kita mau ngapain, kita sedekah rumiyin. Niku insya Allah saya kagem kita sedaya. Dzalika khairun lakum. Jika Allah menerima taubat kalian, fa'aqimus shalah wa atuz zakat wa atiullaha wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Maka tegakkanlah salat, tunaikanlah zakat, taatlah kepada Allah dan Rasulnya. Terus jamaah rahimakumullah, meskipun ada senapa nabi pun kewajiban kalau mau dipun hapus, dan ketika Allah sudah memberikan taubat, monggo kita berusaha dengan semaksimal mungkin sehingga iqamatus sholat kang sawetan menika saestu kita tegakaken, kita tindakaken, kita jaga dengan sebaik mungkin. Sebab menawi kewajiban iqamatus sholat
itu memang satu kewajiban yang terus menerus, tidak terhapus. Kewajiban sholat dan sahur menikah mboten mansur, tidak akan terhapus. Ngantos tiang ingkang gerak pun, tiang ingkang sakit pun tetap wajib melaksanakan sholat. Yang penting dia sadar, ya. Yang penting dia masih sadar. Niku tetap berkewajiban melaksanakan sholat 5 waktu. Boten saged ngadeg kanthi lenggah, boten saged lenggah kanthi berbaring. Bahkan ketika tidak bisa bergerak pun cukup bisa dilakukan dengan isyarat. Agem isyarat. Saking pentingipun kewajiban sholat niku. Wa aqimus sholat. Sholat iku tegakno. Sholat niku jagaken. Monggo. Sholat kan sawetara saestu terus perhatosan kita. Tumrap pribadi kita, keluarga kita, anak-anak kita. Allah ngendikaken bahwa ciri generasi yang berhasil itu generasi ingkang aqamus shalah. Tapi ciri generasi ingkang napa-namanipun gagal niku generasi yang adaus shalah, menelantarkan sholat, niat-niate sholat. Niku mbok napa gelare profesor dokter yang mboten sholat, niku generasi gagal. Generasi yang gagal. Jamaah rahimakumullah, fa'aqimus shalah. Semanten ugi wa atuz zakat. Tunaikanlah zakat. Nah, napa kalau kewajiban yang wonten ing ayat 15 Nabi ajeng matur Rasulullah sedekah. Kalau zakat menika sifatipun 1 tahun sekali. Menawi naminipun tanaman menika setiap kali panen, boten ndak dinten kan sedekah. Terus persoalan yang wajib menika monggo tetap kita jagi. Iqamatus shalah wa itauz zakat. Selajengipun wa atiullaha wa rasulahu. Senantiasa taat dumateng Allah lan Rasul. Dan menika merupakan sifatipun tiyang mukmin. Sifatipun tiyang mukmin menika menawi dipun dawuhi dening Allah, dipun dawuhi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan adalah sami'na wa ata'na. Kula midhanget ya Allah lan kula siap nindakaken. Wa atiullaha wa rasul. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ayat menika dipun tutup kanthi penyebutan sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika wallahu khabirun, Allah Maha tahu. Khabirun menika maknanya mengetahui secara detail, mengetahui secara terperinci. Terus nabi orang yang memiliki khibrah niku artosipun orang yang memiliki keahlian spesialis. Nah, spesialis ini kan apa namanya pun pengetahuannya langsung mendalam. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah Maha mengetahui apa yang kalian kerjakan. Jamaah rahimakumullah, nggih. Awit Allah khabirun bima ta'malun, Allah menika Maha mengetahui apa yang kita kerjakan. Niku monggo nggih. Ane Allah pirsa
kita menika maksiat nggih Allah pirsa, kita taat Allah nggih pirsa. Terus kita benjing wonten ing dinten kiamat menika mboten badhe saged selak. Tidak bisa membantah. Kowe ndek ben ini to, kowe ndek ben ini to. Maka monggo iman kita menika saestu kita jagi saestu. Wonten segala hadis bilih benjing wonten ing dinten kiamat. Seorang mukmin yang ingkang beriman nika dipun dangu dening Allah Subhanahu wa taala. Ajeng Allah menutupi atas yang namanya pun yang berbicara itu namun Allah kali yang mukmin kalau sementara manusia yang ini tidak tahu. Ketika menikah Allah Subhanahu wa taala berfirman, bertanya kepada hamba yang beriman kalau Ta'rifudan bakada, ta'rifudan bakada, ta'rifudan bakada. Kowe kelingan ratu somu sing iki. Kowe kelingan ratu somu sing iki. Terus saking menika sebenarnya karena Allahu khabirun bima ta'malun, Allah menika Maha pirsa, Maha mengetahui secara terperinci apa yang kita kerjakan. Kita boten badhe saged tak bisa membantah sedikit pun, semuanya sudah tercatat. Terus tiang-tiang kafir menikah ketika mendapatkan catatan amal menikah ada kita iki jane iki kitab apa catatan apa la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Sing cilik-cilik barang yo dicatet, ora mung sing gedhe. Urusan kecil pun tercatat. Utang selawe rupiah pun tercatat. Carane menawa terus menawi istilah utang niku 1 rupiah pun tercatat. Terus boten napa? Wonten ingkang saged tidak ada yang bisa disembunyikan. Anggo kita nindakaken amal menika boten wonten ingkang mangertosi. Niku Allah pirsa. Allahu khabirun bima ta'malun. Nika mendorong kita, memotivasi kita supados tansah muraqabah, merasa dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala. Prinsip muraqabah menika penting sangat. Menanamkan sikap muraqabah menika penting sangat umrah setiap orang yang beriman. Yang dengan sikap muraqabah menika kita badhe atas di dalam beramal. Dengan prinsip muraqabah menika ugi seorang mukmin bisa mencapai derajat ingkang inggih. Terus ketika malaikat Jibril alaihissalam datang dalam wujud manusia bertanya kepada Rasulullah, mal Islam, mal iman, akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Kemudian para ulama menjelaskan bahwa keislaman menika bertingkat-tingkat. Tingkatan paling rendah Islam, tingkatan kedua iman, tingkatan paling inggil ihsan. Kenapa ihsan menika? Rasulullah jelaskan antak budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau beribadah kepada Allah seolah-olah melihatnya. Jika tidak melihatnya, sesungguhnya dia melihatmu. Terus menawi kita sholat kok rumaos dipun awasi dening Allah.
menawi kita sedekah rumawas dipun awasi dening Allah, kita akan melaksanakan dawuh-dawuhipun Allah menika dengan semaksimal mungkin, sehingga seihsan mungkin, sebaik mungkin. Sehingga insya Allah amal menika adalah amal yang terbaik. Jamaah rahimakumullah, apabila antas menika yang kita wassalam kesempatan dari menika, mugi-mugi yang sedek menika saged memberikan motivasi khusus pun pribadi kula piyambak samrambipun dumateng jamaah rahimakumullah. Kang leres namung saking Allah, kathah prantunipun saking pribadi kula piyambak, banyak kata yang tidak terkenal. Kula nyuwun agung ing samudra pangarsani. Aqulu qouli hadzal hamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.